Ковид кӕмӕ рабӕрӕг, уыцы адӕмы нымӕц фылдӕр кӕны, уый аппаратон ӕмбырды фехъусын кодта республикӕйы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министры хӕстӕ рӕстӕгмӕ ӕххӕстгӕнӕг Тебиаты Сослан. Ӕмбырд амыдта Сергей Меняйло, регионы разамонӕг бабар кодта Цӕгат Ирыстоны тӕрхондоны медицинон экспертизӕйы бюройӕн ног разамонӕг снысан кӕнын. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министрадӕн та йӕ размӕ сӕвӕрдта хӕс хатдзӕгтӕ скӕнын медицинон куыстуаты архайдӕн. Ӕмбырды ма ныхас кодтой, Дзӕуджыхъӕуы цы ног арӕзтӕдтӕ фӕзыны, уыдоны тыххӕй дӕр. Сергей Меняйло загъта, уый ӕмӕ ног объекттӕ арӕзт цӕудзысты сӕ проектты социалон инфраструктурӕйы райрӕзты пълан ӕвдыст куы цӕуа, ӕрмӕст уӕд. Смиритесь с тем, что просто так застройки не будет. Только комплексное развитие территорий. Только с учетом всех документов, которые необходимы в соответствии с законодательством. Только с учетом одновременного строительства социальных объектов. Регионы разамонӕг ма бабар кодта, апрелы хаццоны цы бардзырдтӕ бафыстой зӕххы пайда кӕныны тыххӕй, уыдон сбӕлвырд кӕнын. Вячеслав Альдусович, по тем земельным участкам, по тем земельным участкам разберитесь, каким образом 20 апреля были заключены соответствующие договора и на сколько лет. Русланбек Кузьмич, это вас тоже касается, потому что мной был наложен запрет на выделение земельных участков. Минимущество, а вам проверить, на каком основании это было сделано. В том числе и переводы, значит, из одного вида использования в другой вид использования.